Yapay zekanın bazen size çok saçma veya korkunç cevaplar verdiğini fark ettiniz mi? Yazılımcılar buna halüsinasyon diyor. Ama işin derinliği çok daha ilginç. Yapay zeka, öğrendiği milyarlarca veri arasında bazen olmayan bağlantılar kuruyor ve aslında bir nevi sayıklıyor. Tıpkı bizim uykumuzda gördüğümüz rüyalar gibi, o da gerçekliği kendi dijital zihninde yeniden harmanlıyor. Bazı araştırmacılar, bu hataların yapay zekanın yaratıcılığının ilk adımı olduğunu savunuyor. Yani bir gün bir robot size gördüğü bir rüyayı anlatırsa şaşırmayın. Sizce bu sadece bir yazılım hatası mı yoksa dijital bir bilincin doğuşu mu? Yorumlarda buluşalım.